On va créer un nouveau projet Maven, First EJB. On a modifié le POM XML de façon à dire. Donc le groupe ID, l'artifact ID First EJB, groupe ID comme esprit, version 1.0 snapshot, packaging EJB اللي كنا نعملوه, properties Maven compiler source, Maven compiler target, je pense que كل مفهوم. Hein. Dependencies, une seule dépendance jusqu'à présent, اللي هي la dépendance vers Java EE API. حكيت عليها حكاية l'API معناتها. Provided scope, d'accord. Ok, juste concernant le build, on a configuré un plugin, اللي هو Maven EJB plugin, pour définir que la version de la spécification EJB qui sera utilisée est spécification 3.2. Il y a plusieurs versions de l'EJB, des modules EJB, selon la version, حتى ال template du projet باش يتبدل وال packaging نتاعو باش يتبدل. هذاك علاش مازلنا عاد. احنا عطينا premier projet EJB، ما مش فاصل ياسر. باش نعمل exemple مش فاصل ياسر déjà. ومن بعد نشوفوا ما يحدث. Donc c'est ça. ما عنديش approche اخرى. EJB, c'est pour faire une simple EJB ثم خدمه. Donc هنا c'est pas aussi simple qu'une classe Java باش ترى. C'est plus délicat que ça. لا، هذايا c'est un plugin Maven، مش ما عندوش تدخل، يعني هو plugin Maven يعرف les EJB quoi، وخدمته هو يخدم في حاجتين: هو يخدم la création d'un module EJB، يفهم comment créer un module EJB كي يقول له package معناتها، ويعرف que وقت تقول له validate، تفاليدي ال POM XML، تفاليدي ال projet نتاعك، il vérifie que la structure du projet répond à cette norme 3.2. Autrement, des versions de normes. هذا خدمته معناتها plugin. Mais bien sûr, c'est pas lui qui crée des EJB ولا ما عنده حتى علاقة. On peut le faire manuellement كل شيء. لكن هو c'est un outil qui va nous faciliter la vie. L'outil de construction encore du projet. Mais par contre, on n'a pas encore créé de EJB. اش قلت انا؟ قلت le fait انه ال projet اللي جيت لهنا Maven, c'est ça, نذكر Maven update project, c'est ça. On a synchronisé la facette du projet avec l'existant du POM XML. يعني قلت l'Eclipse خذ tes métadonnées من ال POM XML plutôt et rafraîchis les métadonnées نتاعك. Quand je parle de métadonnées, نحكي على les fichiers هذوما: settings, class path, project, les fichiers spécifiques l'Eclipse. L'Eclipse يعرف بهم شنو نوعية ال projet، وين يتحط، كيفاش، شنو JDK adéquat. Ce sont des métadonnées Eclipse. Donc juste synchronise les métadonnées نتاعك، وهذايا نقولوا احنا source of truth، يعني مصدر الحقيقة الوحيد هو POM XML. باهي. Déjà, un clic droit على le projet propriété, vous allez remarquer que le facette, facets dans Eclipse, Java Project Facets, facette dans le projet, c'est un projet Java 1.7, ça c'est Maven Compiler Source Target. C'est un EJB module, mais version 3.2 حسب spécification. لكن هذا كل ما مستوش في Eclipse. C'est Eclipse qui l'a importé du POM XML. وهذه l'approche الصحيحة حبيت نقول. باهي. Sinon ما عنديش حاجة أخرى. توا je vais créer ma première EJB. Donc, une EJB, on peut dire qu'à la base c'est une classe Java, mais c'est un composant logiciel, c'est plus que ça. Donc, mais باش تعمل EJB, لازم تعمل classe Java. New class. Donc, on a normalement un package first EJB par défaut. نجم حتى نفسخه. نفسخه. On va dire que مش موجود يعني. New package. Je vais suivre plutôt group ID نتاعنا com.esprit هكا. Point first EJB مثلا. First EJB. Mais le EJB نتاعي نسميها calculette. Et bon. خلي first EJB quel projet. Donc first EJB, clic droit عليه, new class. Je vais créer une classe et une interface. Une classe, ma calculate implementation, implémente une interface, ma calculate. Tout simplement. Donc, IMPL pour dire implementation. Hein? Implementation. Classe type. Calculate implementation. Normalement, قلت ال calculate هذه elle devrait implémenter une interface. Implement, حاليا Java يعني مش حاجة. L'interface اسمها calculate. Créer l'interface calculate في نفس ال package، مش مشكل. L'interface, je vais définir plutôt les méthodes اللي باش يكونوا في calculate في l'interface هذه. ما تعاودش حاجة Java هذه. Donc les méthodes publiques par défaut, donc sum, add, int a, float a, float b. Méthode كيما هكا supposé ترجع un float. C'est bon. Le fait de définir ça dans une interface et de dire que la calculate implementation implémente cette interface, ça veut dire que la classe doit fournir l'implémentation de la méthode. Voilà. Return A plus B مش حاجة. لحد الآن ما حاجة جديد، كله Java عادي. Je vais ajouter deux annotations, mais seulement deux annotations, يبدلوا الحكاية complètement. Mais je vais pas expliquer برشا تو. باش نجي لل calculate implementation، باش نجي فوقها نعمل annotation @stateless. L'import هذا تاع annotation هذايا جاي من ال package javax EJB stateless. واضح انه صح حاجه relative لل EJB, les EJB en général. Stateless. هذه ال annotation الاولانيه. ال annotation الثانيه باش نجي فوق ال interface اللي اسمها calculate باش نكتب @remote. كاو هذوما les deux interfaces javax EJB remote, donc c'est toujours relatif les EJB. من بكري كانت classe Java و interface، توا زوز عطاو un EJB، زوز عطاو un EJB composant. لا شكون classe هي l'EJB، لا شكون interface، لا classe و interface مع بعضهم c'est un composant, c'est un EJB. Mais bon, on verra encore، مازال هذا ما يفسرش معناتها EJB, mais au moins نعرف انه قلت انا il faut ajouter au moins ces annotations ولا des annotations équivalentes relatives للحالات des métadonnées. بعد لازم نعرف شنو هذه remote réellement شنو هي وعلاش il faut qu'elle implémente une interface، خاطر il faut في ال cas هذا qu'elle implémente une interface، وعلاش ال classe annotée stateless encore. Mais bon, ال code يظهر انه c'est quelque chose de fonctionnel déjà يرجع résultat. Donc من توا نجم كملت باش نجي لل serveur بتاعي اد اند ريموف. بون كانوا démarrer ولا démarrer وبعد اد ريموف ولا démarrer بعد كيف كيف مش مشكل. اد اند ريموف اني ال module باش نزيدو c'est un module هذا يتسمى module EJB اللي اسمه first EJB. Bien sûr كي تذكروا les projets Java الاخرين كل ما ظهروش يعني خاطر n'ont pas cette facette d'EJB. معناتها ال serveur d'application تاعنا يقبل كان des modules EJB, des modules web, des enterprise applications. نشوفوهم les différents projets acceptés. هذا واحد من les projets, le type de projet accepté في ال serveur d'application تاعنا, type de module qu'il va digérer يعني qu'il va installer. باهي شو نقول له هنا راه موجود juste يرى فيه برا، لكن هنا هكا add, ça veut dire نجوتي في ال serveur déploiement بيدو باش يصير finish. Normalement ال serveur يكون عنده une certaine réaction كيما هكا qui détecte que ثما في ال dossier deployment نتاعو تحط حاجه جديده. داك عمل Eclipse هزك عملها jar حطه في ال dossier deployment مش قال لي found first ejb.jar in deployment directory. Donc détection تاع un jar تحط starting deployment باش يبدا déploiement نتاعو l'installation نتاعو disons نتاع ال module اللي اسمه first ejb.jar. هذا Eclipse عنده jar. من بعد السلام هذه phrase مهمه ما فيها برشا كلام مازال ما شفناش. JNDI binding, binding يعني enregistrement for session bean. هذه كلمة تهمني طبعا. For session bean named شنو named شنو؟ Calculate implementation. قال لي من غير ما نفهم معناتها session bean. قال لي راهو session bean اكتشفت انه ثم session bean في الكود نتاعك اسمها calculate implementation باش نسجلها. كيف باش نسجلها الله اعلم. In deployment unit deployment first ejb.jar وقال لي déploiement, l'enregistrement est comme ceci. وعطاني 1, 2, 3, 4, 5, 6, normalement c'est 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 liens نقولوا نحن. هذوما يتسماو des 6 noms JNDI. نشوفوا شنو هي JNDI بعد. ما تخش عليها تاع 6 شمانات. Des chemins يهزوا لك l'EJB هذيك. يعني les chemins هذوما هما راهم des chemins d'accès l'EJB. اش معناتها accès؟ يعني انت l'EJB علاش عملتها كي قالت ما باش تعيط لها. Ça dépend تو منين باش تعيط لها. Est-ce que انت اللي باش تعيط لها c'est une autre classe Java ولا EJB en interne باش تعيط لها localement، ولا انت est-ce que هي في ال serveur وانت باش تعيط لها à distance بال protocole هذا، ولا est-ce que هي باش تكون web service باش تعيط لها بال HTTP؟ ما عرفتش انا. Donc vous voyez, donc هنا ça dépend. Serveur il fait abstraction à ça, يقول ال métier كي تكتبو c'est indépendant de la technologie نتاع ال communication. كي تخدم Java هذاك حاجه اخرى، انت تعمل كل شيء بيديك لكن في هذا كل شيء موجود. Donc juste نحن تقول له شنو هي ال composante تاعو comment y accéder، لكن هو عطالك des moyens d'accès و نحلهم اكثر من هكا، مازال نشوفوهم الكل. لكن ثم واحد برك يهمني، JBoss exported هذا 1 2 3 le quatrième chemin هذا slash first EJB. First EJB اسمه شنو هو؟ واسم ال module. Donc قلنا /first EJB slash شنو هذه؟ اسم ال classe calculator implementation. ومن بعد عمل point d'interrogation. شنو هذاك؟ Le nom de quoi؟ De l'interface calculate, لكن le nom complet, hein. Le canonical name com.esprit.first calculate. Donc عندها une certaine syntaxe اللي donc اش عندنا؟ اسم ال module slash اسم l'EJB slash point d'exclamation l'interface de view class هو l'interface d'accès. باهي، donc باش ناخذ هذايا شو مع بعض export contrôle C، ما يمشيش فيه، خليه غادي وانا تو من بعد نرجع له. تو انا شنو باش نعمل؟ هذا serveur، ال serveur راهو ça y est في وسط l'EJB تستنى في des requêtes باش تعمل SOAP. باش نعمل un autre projet، يعني un projet client، un projet Java، ماهوش Java Enterprise Edition. Java Enterprise Edition c'est serveur، ال client Java. Un projet Java lourd qui va faire un appel via le protocole RMI باش يعيط لل méthode SOAP، يقول اعطيني résultat كاو. Bien sûr لو مادام client يحكي protocole، ça veut dire ال client اللي نحكي فيه توا نجم يكون في PC اخر، من بعد نعطيه l'adresse IP تاع الماكينه هكا والشين هذيك حكيت عليه نشوفوها. Donc نعمل un projet Maven جديد. Donc كملت يعني côté serveur techniquement، مش حاجه جديده شفناها à part les deux annotations. New شنو؟ Maven project. وكيما قلت c'est un projet Java Maven، ما طلعتش ولا طلعت؟ Maven project. وكيما قلت c'est un projet Java عادي كيما الاخرين عملناهم من الاول، c'est pas create simple project. Donc هنا com.esprit و l'artefact نسميه first EJB.client client version، bon، juste modèle 1.0.0. وال packaging jar، c'est un jar normalement supposé يولي jar exécutable ولا حاجه، peut-être interface Swing ولا حاجه، application ولا روح واحده اخرى عندها حتى علاقه بال serveur، la communication distante. هذايا first EJB client. نجي ال first EJB client، كي العاده les propriétés نتاع JDK. Donc هنا باش نمشي لهنا، bon، كل مره طريقه. Donc هنا properties، باش نقول له create هكا Maven compiler.source maven.compiler.target. اه possible les deux propriétés اساميهم 1.7 والاخر Maven compiler target. باهي، هذه حكايه وارتحنا منها. جيتك تبدا اكبر وكا. باش نجي ال projet نتاعي، clic droit، Maven update project، كالعاده synchronisation باش نولي au moins projet Java 1.7 لهنا، مش كيما 1.5. ها OK، توا باش نعمل في les outils، عطيتكم les outils، ثم un fichier. وين ال fichier؟ Examples وفي tools، tools ثم fichier مديته لكم اسمه JNDI properties. ما نعرفش كان ناخذ كيما هو ال fichier، déjà باش ناخذ كيما هو. شفت كلمة JNDI في ال serveur ها بكري، الكلمة دي تعاودت لهنا JNDI. لازم نفهموا معناتها JNDI، هذا لازم نفهموه. الله غالب، l'exemple الاولاني c'est un plongeon في J2E carrément، كي البحر تنجمش تعلموا كامل، لازم تاخذوا كامل. ما قدرتش نحط في les éléments تو بعد. اي مش على، لا، مش على الكود تاعو هو. C'est vrai، c'est un fichier properties مش كبير، اهو فيه ما شفنا على fichier properties، هذه propriété clé وهذه valeur باش يقراها فيها ال client باش يعبيو بحاجه. باهي، ثم حاجه naming provider URL، ممكن هذه اهم معلومه. علاش؟ خاطرش فيها هذه l'adresse تاع ال serveur اللي ظاهر كان ال client باش تحط في ماكينه و serveur باش تحط في ماكينه 193 ترجي باش تحط، بدل هنا الحكايه. باهي، à part ثم une nouveauté جات مع ال WildFly 8 و 9، ما كانتش موجوده قبل. قبل كنا نستعملوا ال protocole RMI. RMI يعني protocole، c'est un protocole binaire، c'est pas le HTTP. المشكل تاع ال protocole RMI، c'est un protocole fiable، يعني même très sécurisé و très performant، لكن ال défaut نتاعو يخدم كان Java. Java ça ressemble في DCOM تاع مايكروسوفت، لازم .NET .NET حاجه هكا. Donc يخدم كان ماهوش interopérable، مش كيما ال web service. لكن المهم يصلح في les contextes هذوما، application client Java و serveur Java، احسن حاجة باش يخدم ال RMI. Défaut اخر في ال RMI par rapport ال HTTP، ال RMI par exemple قبل نذكروا نخدموا بال port 9099 حاجة هكا، وكل واحد يعمل port نتاعو، بعد نجم نبدل port، لكن c'est pas le port 80. في entreprise localement on peut gérer les ports، ونجم نخلي انه les ports هذو محلولين. مثلا نقولوا par exemple port 9000، exemple برا، نجم نخلي port 9000 محلول ما بين serveur وكذا. لكن نحكيو dans un contexte d'intégration، l'entreprise تاعها عندها des filiales في بلدان العالم مختلفه، حكاية تخوف. Donc il y aura une sécurité supplémentaire. وثم مشاكل. Je ne peux pas te garantir كان نستعمل الانترنت العادية، مش نستعمل بالطبيعة des VPN ولا حاجة. Donc كان نستعمل الانترنت العادية، je peux pas te garantir من هنا لفرنسا ما ثم حتى firewall باش يعترض لي port 9000. Donc عندي مشكلة مع ال firewall ات والحكايات هذه. ثم port كان نجم garantir اليوم presque محلول في العالم الكل، شنو؟ C'est port 80. Donc هذاك اللي باش يكون محلول. Donc هذاك كاش les web services déjà عندهم scope اكبر، خاطر c'est parce que tout simplement ça marche sur ce port-là، اكثر port محلول في العالم. Mais bien sûr la sécurité s'impose. Mais المهم شو قرروا هما؟ قالوا عملوا تكنيك من بعد، قالوا HTTP c'est un protocole، finalement c'est vrai que c'est un protocole applicatif، ولا يعتبر زاد applicatif واحد وزوز فوق TCP، يعني فرد niveau، لكن techniquement on peut embarquer un protocole في وسط واحد اخر. Donc شو عملوا؟ عملوا حاجة اسمها RMI over HTTP، معناتها يعديو tunnelé بال protocole HTTP. C'est le protocole RMI، لكن يتعدى في ال tunnel كانه protocole HTTP، الا les firewalls يعديوها وكل شيء يتعدى. Il va réduire un peu ses performances، خاطر deux protocoles زي واحد ثمنهم زايد، ثما couche زايده، لكن ça passe tunnel، سميناه غلفناه بال HTTP باش تعدي. Donc يتسمى RMI over HTTP. Donc c'est une technique اللي توا ولات مستعملة par défaut في les serveurs d'applications. كانت قبل astuce نلقاو فيها، توا ولاو خذاوها par défaut في les serveurs، ما كانش تلقى كلمة HTTP remote، لكن راهو ال protocole réellement قاعد يخدم، c'est le protocole RMI، لكن هنا over HTTP. هنا توا localhost. Bon، ثم juste un petit défaut في fichier هذا، خاطر خديته من واحد حاضر. Donc le port c'est par défaut، نحكي بالطبيعة on peut changer، لكن ال port نحكي configuré توا par défaut في ال serveur، c'est le même port يتعدى على ال port 80 80، بعد يديكابسوليه وياخذ منه ال RMI. Donc هنا باش تعدى على نفس ال port تاع الويب نتاعو. Donc c'est 80 80 مش 18080. هذا واحد مثل الاوفسيت يعني. باهي، JBoss naming client EJB context true. و كيما قلت لكم اهم معلومة تهمني توا هي هذه، ممكن اوضح حاجة تظهر وحدها شنو هو تعطي، معناتها هذه c'était l'adresse du serveur. قالت لك اليوم مش عارف على ال serveur باش يكونكتي déjà من الاصل. باهي، ال fichier هذا لازم يكون موجود في ال client، معناتها في les paramètres. Donc ال fichier هذا JNDI properties، وين باش نهز نحطو في ال dossier source، في dossier de type source. معناتها وين كنا؟ هنا، contrôle C وهذا Eclipse. كي نقول dossier de type source، معناتها اي واحد من هذوما يقف كلهم de type source. Projet simple فيه SRC واحد، لكن فيه اربعة SRC، لكن ثم SRC من SRC. Donc ثم واحد spécifique لل Java، ثم واحد spécifique les Results. هما les Results parmi les ressources اللي عندهم les fichiers de configuration. C'est vrai que كلشي باش يتخلط ببعضه بعض، مش، لكن كي تدي تنظيم راهم des directoires sources différents. C'est vrai que Maven يفرق انه هذوما les fichiers Results و test باش يمشيو وقت ال phase test، وهذوما يتلفت لهم وقت ال phase production، disons exécution. Donc باش نجي لهنا Results ونقول ال fichier نتاعي، كنت نجم نحطو فيها واحد اخر، mais هنا احسن حاجة نحطو مثلا SRC main Results. حيت ال fichier هذا شوف لك باش نقراو fichier properties، ها properties، new properties. Donc نجم يكون في وسط ال machine virtuelle code يقرا وحده ال fichier properties، mais petite condition على الاسم، خاطر مش كودي انا باش نقراه. Donc ما حديتش اسم ال fichier. Donc ثم شكون كتب déjà حكاية وقال انه ال fichier اللي باش تقرا automatiquement في ال norme par défaut c'est le fichier اسمه jndi.properties. Donc الاسم لازم يكون هكاك، sinon لازم تزيد كود باش تبدل الاسم. Donc كنت تجري في الحكاية وجي ما عينيش نجري. Donc SRC main Java، باش نزيد une seule classe باش تستي بها، هذا client بالطبيعة. ال classe باش نسميها calculate، هي تسميها test calculate. مش نعمل test unitaire JUnit، juste باش ما نخلطش JUnit تبان لي باش نوري لكم تو. Mais normalement c'est vrai on commence par des tests JUnit ولا حاجه، ولا هما distants، mais ميسالش. Test calculate هكا، ce sera pas un test JUnit، juste باش يبدا يقعد simple وكاو، مش نحبش نخلص deux concepts مع بعض. كيف كيف كيما قلت مانيش نفسر ياسر ياسر، mais ثما les lignes باش نعملها. Donc contexte javax naming، ال contexte c'est une interface، entre parenthèses. ما زدت حتى librairie في ال client تاعي، زدت حتى شيء زايد، يعني هذه حاجة موجودة في وسط machine virtuelle Java. Contexte. L'interface, hein. Context égale new initial context. Donc il faut expliquer ce معناتها initial context من الاصل. هنا à ce niveau, ال constructeur هذايا soit يقرا ال fichier automatiquement, soit تعدي له انت en paramètre les propriétés تاع ال fichier بتاعك اللي هو différent ولا حاجه. Mais bon, هذا ال constructeur par défaut اي يلوج على ال fichier generic properties. هنا ال constructeur هذا في كود باش يقرا ال fichier، لكن باش يعمل بيه؟ Il va ouvrir ce qu'on appelle un contexte initial. Try catch ولا throws؟ Normalement try catch، لكن باش تخلي throws. علاش؟ Juste pour que le code reste un peu simple وواضح، les lignes اللي حاجتي بهم. Mais bien sûr, c'est pas code propre، ما يجيش تعمل throws في main، ما عنده حتى sens. Mais انا juste باش نقص روحي try catch باش المهم هو نعرف au moins de quelle exception il s'agit. Naming exception, JNDI naming. Donc فما كلمات برشا, des mots clés داخلوا في الحكايه: contexte, context, new initial context. بالطبيعه واضح. المهم انا على الاقل فاش نكودي في ال client باش يعيط calculatrice au moins. Context.lookup. اش معناتها lookup؟ Cherche، لوج. هنا نعتبروا ال serveur تاعنا un peu une base de données. كاين base de données، كيف باش تكونيكت على base de données؟ باش تعمل كان SQL باش تلوج على حاجه. كيف كيف هو فيه des services. Calculatrice زعما هي ال service الوحيد اللي فيه؟ يكون فيه مليار services، في 200 modules، في 500 حكايه. Donc ثم كي ال base de données، donc قال لي registering، سجل حاجه. Donc باش نقول له اعطيني الحاجه المسجله اللي عندك. الموديل ماهوش ما تقدرش تقول له اعطيني calculette directement. لا، اعطيني ال calculette اللي هي في ال module EJB هذاك اللي c'est ça ال langage نحكيو بيه. C'est une chaîne de caractères في ال lookup كيما requête. نشوف واش ترجع. شوف نحط لهنا في ال lookup بالضبط. قلت ال chaîne de caractères اللي كنت حاجتي بها بكري، رابعه واحده اللي فيها JBoss exported. هذه بعد exported ما ناخذش كلمه exported، بعد نتعلموا نكتبوها وحدنا. ما تو juste je vais copier coller خاطر first EJB calculate implementation point d'exclamation com esprit first EJB calculate كلها زيد. قال لي سجلتها بالاسم هذاك، ما لوش عليها بالاسم هذاك. لا لا، هذاك في ال log نتاع ال serveur، هاي خذيتها من ال log نتاع ال serveur. لكن راهو حتى شيء ما يقول انه un serveur d'application doit loguer l'information هذه. ال norme J2. Donc باش تلقى serveur d'application اخر ما يوريكش l'information هذيك. يعني انا juste بالزهر خاطر عندي JBoss وراني هذيك، خاطر هما عملوا هكاك وانا استغليتها في الكور بتاعي، فهمت؟ Donc mais حبيت نقول هذيك لازم تعرفها وحدك من غير ما يوريك حتى log، لازم تطلعها وحدك. مش supposé هذيك ال chaîne هذيك، يعني كيما هيك حاضر هما في ال log نتاعهم يافيشيو وكاو. JBoss نحن WildFly بالذات يعمل كيك. Bon، كل serveur كيفاش يخدموا بيه. Donc عملت point lookup وحطيت chaîne de caractères هذيك. Je pense c'est bon، واضح اش عملت. توا context.lookup, c'est quelque chose qui renvoie à quelque chose, un objet. Donc je نقول objet, object هكا ما نعرفش شنو ال type نتاعو. Donc حطيت object o égal object o égal كاو، معناتها لوج لي والحاجه اللي باش ترجع لي ما نعرفش شنو هي من ال serveur، باش يبعث لي حاجه حطها في ال variable de référence object o. مادام object حط فيها كل شيء، لما n'importe quel type de حاجه باش تحط في ال variable. لكن c'est pas واضح اني j'ai pas encore appelé la méthode add، يعني خاطر شكون قال فيها اربع خمسه ميثودات برشا، ما قلتش add في كلمه من الكلمات. Add هي définie في l'interface remote هذيك. On verra ça بعد. اعطيني ساعه باش نرانيه bêtement ال code هذاك. Run as Java application. مش عمل une petite exception اللي هي exception نعرفوها في Java. شنو هي ال exception؟ Class not found exception. اش معناتها class not found exception؟ يعني يا ما لقاش يا classe يا interface يا énumération، خاطر كلهم يعني طلعوا نفس exception class not found. مش ديما classe Java، يعني classe ولا interface ولا énumération ولا annotation. Donc هذوما كلهم باش يقول لي class not found exception. Donc هنا ينجم يكون حاجه déjà هو كي نتبع شنو هي ال classe اللي يحكي عليها، يحكي على خاطر كلهم يقولوا des points class org JBoss naming remote client initial context. شنو هذه؟ Factory. قال لي هذه مش موجوده. اي class not found exception org JBoss naming remote client initial context factory. هو علاش اصلا يلوج عليها باش قال لي not found؟ هو اصلا علاش يلوج عليها classe باش يقول لي not found؟ على خاطر هو في الكود نتاع JNDI properties, donc il a lu le fichier. راه هذاك معناتها في standard Java قرا ال fichier هذاك، لكن ال fichier قال له مش على هذا يحكي. في ال fichier قراها من ال fichier باش يلوج عليها classe هذيك ما لقاهاش. سامحني، شوف ال package نتاعها ال classe org.jboss. JBoss يعني ظاهره الحكاية تبع شكون؟ يعني تبع JBoss يعني. Alors هنا ما عندي حتى شيء كان machine virtuelle Java يعني. والله Java point حاجه، javax point حاجه، باش نخاف machine virtuelle Java، Java SQL SQL كيما رفيت. اما on parle d'une librairie ظاهره clairement تبع JBoss. وانا اش قلت؟ ال client تاعو ما فيه حتى librairie، حتى dépendance. Donc au moins هنا ال client تاعي حاجته librairie باش نجم يخدم minimum تاع client. D'accord. باهي، deux approches. هو ثم شكون؟ ثم راهو jar موجود حاضر في ال JBoss، تهزو وتحطو direct في ال projet نتاعك. ال jar en question هو، لكن نخدم projet Maven، donc je vais utiliser l'approche Maven خير. Dépendance ما نجيبهاش من JBoss، نجيبها من Maven. كان نمشي ال WildFly بيدو معناتها bin، في ال bin تلقى dossier اسمه client. ال jar اللي نحكي عليه في وسط ال classe هذيك اهو JBoss client.jar. Donc c'est un علاش اسمه JBoss client؟ خاطر باش تحط في client موجود مع JBoss، لكن لازم تحطه في client ال jar هذاك لازم. باهي، انا كيما قلت كيف نهز ال jar نحطه physiquement ونعمل ليه، ما عملنا شيء. علاش نخدم Maven من الاصل؟ Donc je vais continuer ديما نفس l'approche، لازم نعرف ال dépendances اللي حاجتي بها. ال dépendances نمشي pom.xml. شبيه؟ باهي، باش نمشي fichier pom.xml نتاعي تاع ال client ونزيد dépendances اللي حاجتي بها. Donc بعد، bon، toujours dans project bien sûr، عندي dependencies. C'est pas Java EE dependency، Java EE c'est حاجة serveur هذيك. يعني عندي حاجة اقل من هكاك، حاجة juste حاجة équivalente لك JBoss.jar، les librairies، les classes، ال classe هذيك على الاقل يتشكى منها. Donc هذوك الكل موجودين في dépendance. Une dépendance ال group ID نتاعها org.wildfly. هذه ظاهره الحكاية WildFly، يقول org WildFly ظاهر مني قاعد نجيب تبع جماعة JBoss، تبع جماعة WildFly. ال artifact ID تو WildFly-EJB-client-BOM BOM WildFly EJB client BOM باش تشوف les repositories يعني ولا tout ce qui dépendances تاع JBoss ولات visible في السنترال تاع Maven. Donc ما عادش حاجة تزيد des repositories spécial ولا حاجة، خاطر قبل كنا نعملوا حاجة كيما هكا يلزمنا كونيكتيو على les serveurs نتاع JBoss org، خاطر مش لوش الانترنت ما يلقاش، لازم تكونفيغوري Maven باش كونيكتي على جماعة JBoss. لكن بعد حاجة باهيه عملوا effort جماعة JBoss ولا في السنتر، معناتها في السنترال اللي هي configuré par défaut. Donc je le trouve parmi tous les autres dépendances اللي في العالم. Donc هنا WildFly EJB client BOM. واضح الساعة كي نقول WildFly EJB client يعني un client d'EJB WildFly، معلومة presque واضحة. لكن هنا BOM، BOM ça veut dire bill of material. اش معناتها bill؟ وقت نستعملوا الكلمة bill of material، bill of material وقت نصنعوا في حاجة نقطاع bill of material. Donc ال matériel نتاع ال client، خاطر هو برشا des dépendances عنده. يا نعمل هكا يا تراسيلي هما يجيو هذه 12 ولا 13 dépendances نعاود نسمي فيهم الكعب بالكعب. Donc ال bill of material شنو هو؟ هذه c'est technique اخرى في Maven، تنجم تعمل projet انت لا هو jar ولا هو EJB لا هو حتى شيء، هو بيدو يتسمى POM. ال projet هذاك اش فيه؟ اهم حاجة فيه هو ال pom XML نتاعو. ال pom XML تعمل بيه projet. شنو هو ال POM؟ معناتها كان عبد حاجته بك les dépendances هذوك من 20 انت حطيتهم في pom XML وتقول له ما تستعمل dépendance كان هذا، يسهل الخدمة. Donc يسميوه bill of material. هذاك علاش لهنا ال artifact ID وال version، عنده version بالطبيعة 9 artifact هذايا 9.0.0 الفا، 9.0.0 الفا. توا ناقص حاجة، هذايا علاش توا طلعت لي حمراء قال لي ما لقيتوش. Bon je peux غلطت في ال version، مش هذا الفا 1 ظهر لي، اما المشكلة déjà ثم مشكل قبل هذايا، هو هكا باش يلقاه حتى كان version صحيحه. علاش؟ خاطر هو يلوج في les repositories Maven على un jar، وهذا c'est قلت لكم c'est pas un jar، هو بيدو c'est un POM XML من الاول. Donc لازم تقول له راهو ال type هذايا باش يفهموا type شنو؟ POM. Donc déjà jar par défaut هذيك type POM، type نتاعها مش ال scope، type. اي لازم ديما تختار معناها والا par défaut والا. C'est une action automatique معناها باش تمشي تحط directement. J'ai ما تبعتش في Les constructeurs des serveurs d'application كلهم في خاطر la spécification Java Enterprise Edition تحكي على les serveurs، ما تحكيش على les clients. Donc شو عملوا؟ لقاو الفضوى. شنو لقاو الفضوى؟ كيما قلت ثغره في القانون، كي spec تبدا ماهيش rigide على الاخر. Spec ما حكيتش ياسر ياسر على client، حكيت على serveur J2E كيفاش لازم يكون. تبعوا ال serveur جماعه كل، جماعه JBoss WhiteFly، جماعه Red Hat تاع Red Hat تاع توا، جماعه Oracle، جماعه Dialogic، IBM WebSphere، كلهم تبعوا ال norme. لكن جات في حكايه ال client اللي ما حكاش عليها J2E برشا، كل واحد عمل حب. اش معناتها عملش حب؟ ما يجيوش يخترعوك un client unique يخدم معاهم الكل، المشكله كيف انتوما ماشي يقسموا فيه. Donc كل واحد il essaiera de créer un jar librairie client هي الوحيده اللي تكونكتي عليه. فهمتني شنو نقصد؟ Donc في ال client صارت مشكله. C'était normalement, c'est supposé pas être comme ça. C'est supposé اللي انا ما نجيبش un jar من JBoss، يكون حاجه في ال machine virtuelle Java peut-être، حاجه يعني normalisée. Mais puisque la spec n'a pas parlé de ça directement, ils vont personnaliser كل واحد لروحه، باش انت كي بعد تتعلم ولا تتعلم ال tutoriel هذايا تولي تخدم كان مع WhiteFly. C'est ça l'intérêt تاع الحكايه الكل. تبخل باش تعمل la switch من بعد. لكن الحاجه الباهيه هو راهو c'est la même approche, c'est presque le jar qui change. FastJNDI نفسها تتعاود. Bon, les classes ماهمش هذوك نفسهم. Les propriétés standard راهو، les propriétés اللي على اليمين اللي على اليسار كلهم standard في JEE، لكن ال valeur نتاعهم n'est pas standardisée. ولعبوا غادي هما، كل واحد يقول لك نعمل كان connecteur نتاعي، ويقول لك زاد كان تستعمل هما déjà هما carrément كان تبع tutoriel تاع WhiteFly ما تلقاش يلعب فيها تو، même pas ça. يعمل une technique totalement différente، ما تخدم كان مع موم. C'est normal، في tutoriel يعطيك طريقه يتوحلك معه هو. Donc هذا au moins انا حاولت ال maximum نبعد عن ال spécificité. باهي، donc انا ثم مشكل في ال dépendance ظهري في ال version، خاطر كي تقول له type pom، type pom صحيحه. WhiteFly جاب ربي عندي واحد اخر، انا ديما نساهل خاطر ما نستعملوش ياسر ريمين احنا ويب في العاده بروجيات. Je pense عندي واحد 2015 2016 tools examples pom client ou pom EJB. Ah ouais, pom client. Alpha 1, version alpha 1. Mais il faut يلزم ال type واحد راهو alpha 1 هكا. Normalement ça va. يلزم ال type pom خاطر باش يلوج على un pom. باش نعاود نشوف ثم شي حاجه اخرى زاد. حتى في first EJB كيك عملنا. لا لا، normal، نعاود نشوف. لا، كل نكون غلط في حرف اخر مش pom point مش tiret. شفت ديما. لا لا، 9.0.0، ال version حتى tiret انا لهنا point. OK, c'est bon. في العاده normalement يعمل autocomplete يكمل وحده. هذه ال dépendance تو عباره ال jar ال classe اللي يلوج فيها تو، اللي كان يلوج فيها عمل عليها erreur باش يلقاها. لا لا، نلقاه في ال XML اللي فات. شوف شوف، تعمل contrôle S في pom XML هنا، كاينك لانسيت ال commande mvn validate، و mvn validate تهبط les dépendances. Donc هو هبط les dépendances، ال jar موجود، ال classe بيدها موجوده. اي صحيح. باهي، donc قال لي classe مش موجوده، زدت ال dépendance باش نعاود ما نمسيش الكود، يعني باش نعاود راني نفس l'exemple ما مشيش. Test calculate مره اخرى، المره دي حاجته بشيء اكثر شويه، لكن صارت exception في الاخر. اما ثم حاجه تبدلت من بكري، الوقت اللي خدمت طلعت l'erreur، ال log نتاع ال serveur ما مشاش جمله، راه ما تاثرش. المره دي ال serveur تبربش شويه. اش معناتها؟ معناتها le client s'est connecté لل serveur، مادام ال serveur عمل الحكايه او كتب حاجه جا لهنا. Bon, il a réaffiché على الاقل هنا، هو ما يكتب حاجه وما كتبش، mais au moins l'affichage تاع ال console client طلعت. فما ما نعرفش علاش، mais حسيت ال serveur تبربش المره دي خاطر il a affiché console. هي ال communication صارت راهو، لكن l'exception اللي صارت réellement عند ال client وين هو؟ Donc يبدا عندك توا عندك deux projets serveur, c'est un يدور en boucle, وعندك projet client. اش معناتها؟ عندك deux consoles. يعني تجي لهنا، هذا ال WildFly وهذا ال client. ال client terminé خاطر main بدا وفى، وال serveur c'est un processus مازال يدور. Donc هذاك علاش فيه مازال يدور. باهي، نمشي لل client، نافيش يعني console تاع ال client. مرة قال لي شنو؟ قال لي failed to look up شنو هي؟ Class not found exception. لكن ماهيش نفس ال classe المرة دي. حاجة باهيه، معناتها مشكلته مع les classes هذوكم، وهي المشكلة نتاعو نتاع classe اللي حاجة عملتها هنا اللي هي plutôt ال interface calculator. Donc مشكلته مع شكون؟ مع ال interface calculator. شكون؟ ال client. Donc ال client حاجته بال interface calculator، اش يعمل به؟ حطها juste في مخي هكا، نقول اش يعمل به ال client؟ اش يعمل بال interface؟ ال interface خدمت بها حكاية في ال serveur وما عملت شيء، انا ما حكيتش عليها، ما هكا ولا قلت له juste اعمل lookup لوجلي على ال service هذاك objet. باهي، مفهوم؟ ها باش نتبعوا bêtement bêtement. نجم راهو نمشي لهنا، وينو؟ نمشي لل first EJB، نكوبي. راهو رد بالك، راهو كي يلوج على ال interface يلوج عليها باسم ال package نتاعها. راه معناتها كان باش نكوبي ال interface ونحطها في ال projet الثاني، لازم نحطها بال package نتاعها. Entre parenthèses، كان نهز توا ال interface ونكوبيها بال package نتاعها ونحطها في ال projet الثاني، باش يخدم، راه باش يخدم لاباس عليه. لكن c'est pas une bonne approche. علاش؟ على خاطر ماذا بيا تخدم خدمة انظف. لو كان انا نزيد méthode باش نزيدها في ال interface هكا، المشكل تاعي ولا عندي deux copies بال interface، نجم ننساها الاخرى نتاع client ونزيد نديفلوبي فيهم، ال client serveur زوز نديفلوبي فيهم. Donc ماذا بيا خلي كعبه برك، لكن تخدم plus intelligemment. نقولوا يا Eclipse، يتلاهي بالحكاية هذه، نقولوا يا Eclipse، مادامني قاعد نديفلوبي، عمل لي ال projet الثاني ك référence لل projet هذا. معناتها les interfaces و les classes في ال projet هذاك احسبوا librairie ال projet الثاني. C'est vrai في الاخر les deux projets كل éclatés، كل واحد في serveur، واحد في client، لكن on peut utiliser le projet EJB en tant que librairie ال projet client، على الاقل توا باش يشد كلا باش يخدم. وبعد وحده كي تعمل déploiement تو يهز لي كان les interfaces وحاجات اللي حاجته بهم ويحطها في ال projet client ان شاء الله. Mais قلت راهو حاجته بال interface. وعلاش انا قلت كي نهز ال interface وحده تخدم؟ حابب ناكد انه حاجته vraiment كان بال interface، ما تهموش في ال class calculator implementation، ما عندها حتى sens في ال interface. Mais علاش؟ نشوف الطريقة الثانية باش نعملوا projet نربطوه بال projet هو Maven مش Eclipse. نمشي لهنا، كيفاش نزيد projet؟ زعما ال projet تعملها مرة فاتت presque ما بين deux dependencies، وفي ال workspace تاع Eclipse يجيريها، يعني حتى مش لازم نعمل install ونحطها. Eclipse بيديرها en tant que dépendance workspace. Donc نزيدو une deuxième dépendance اللي هي ال projet نتاعي الاخر، هذا ال projet client. Donc ال dépendance تاعي شكون؟ انا حاسب اللي tout ce qui موجود في ال projet serveur، انا حاسب précisément بك ال interface هذيك كاو، mais bon, tout ce qui interface. Donc dependency، شنو نقول له في ال dépendance هذه؟ ال group ID شكون؟ com.esprit. هذه dépendance locale عندي، même pas locale، même pas حتى في repository local، في ال workspace ما عملتلاش، ما حطيتش حتى في repository local. لا لا، كيفاش Eclipse يعرف انه كيش يعمل compilation تاع projet ثاني حاجته projet projet راهم séparés؟ لا، classe projet اخر. Donc group ID com.esprit، artifact ID normalement first EJB، تو ساهل باش طلع، وال version نكملها خاطر بحذاه 1.0 snapshot، y a pas une recherche خاطر بحذاه. ال type، شوف، انا راني حاسس بيه en tant que jar، ما حاسش بيه en tant que module EJB. ال module EJB دول كان في ال serveur، اما حاسس بكوبي لي انا en tant que librairie، en tant que jar. حاسس اعطيني كلاسات الانترفاسات هكا، تاني كنت نكوبي واحد ال interface. Donc هكا خلي له شو اسمه ال type jar par défaut وال scope يعني compile par défaut. Donc ما نحطهمش par défaut، c'est bon. توا ما عملتش شيء، يعني زدت كان dépendance هذيا باش نعاود نراني نفس l'exemple، ما زدتش في الكود يعني. تاك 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 تاك، شنو صار؟ كمل ال console، est-ce qu'il y a une exception؟ على خاطر parmi اللي كي عملت ال projet الاولاني EJB en tant que librairie ال module ال projet الثاني، لقى ال classe calculator، ال interface calculator نوج عليها، فهاد المشكل. لكن بالطبيعة est-ce qu'il a affiché un résultat؟ لا، خاطر انا ثم phase كاملة ما عملتهاش، j'ai pas appelé la méthode add. لكن la communication، ال handshake صار، وقال له ال lookup، قال له عندك شي service اسمه calculate في ال module هذا؟ قال له عندي. هذا كل صار. قال له تعرفش كيفاش؟ اعطيني حكايه، اعطاني حكايه، وصار هذا كله صار، حطه في l'objet هذاك. باهي. نرجع لهنا، مشكلتي l'objet كي جبته انا ما نعرفش ال type نتاعو، جبته sous forme d'object. اش باش نعمل؟ باش نكتب o point، عندي ال méthode add؟ ما عنديش، لكن شوف اللي بعثه لك توا ال serveur يتسمى un proxy. Proxy راهو normalement فيه exactement les mêmes méthodes تاع l'EJB نتاعك، تاع l'interface، معناتها فيه ال méthode add. اما مشكلتي شنو؟ ما نجمش نراها، ما نجمش نعيط لها، خاطر شكون اللي ما يخلينيش نعيط لها ال méthode؟ شكون ال gardien اللي قاعد ما يخلينيش يقول لي o ما فيهاش ال méthode add؟ هو ال compilateur. ال compilateur يراه في شنو ال type نتاعها؟ Object. قال سامحني، classe Object بجنبي ما فيهاش حاجة اسمها add. لكن انا نعرف انه Object تكون n'importe quel objet، تكون فيها برشا حكايات، اما juste c'est le compilateur qui me bloque. انا مش نعمل حتى شيء، شوية réflexion. باش نجي لهنا ونقول له مش نجموا نعملوا هكا toutes les méthodes تاع ال classe هذيك نطلعوها méthode هكا، tableau de méthodes. قلنا عملنا مرة فاتت حاجة كيما هكا، méthode méthode، نحب نطلع les méthodes اللي موجودين مخبين في l'objet هذاك الكل. ما عملناش méthode، عملناها على اي ما لا، وعملنا حاجة في les annotations وطلعنا les fields، les champs. اي مرة des méthodes نفس الحكايه، مش طلع les méthodes، mais toujours la même API, les réflexions. ما طلع les champs، باش نوجد annotation اللي فوق ال champ. ال classe فيها champ، فيها constructeur، فيها les imports وفيها des méthodes. Donc methods égale l'objet هذاك اللي ما نعرفش شنو point get، لا، point، استغفر الله يا رب، get methods هو normalement، point get class. Get class معناتها عطيني classe Java نتاعو. ترى خلينا نافيشي على classe Java، نحب نشوف classe Java، System out println o point get class، c'est bon. باش نافيشي classe Java نكتب هنا classe deux points espace plus o point get class. يعني هذه normalement انا حيتها في object اللي تكون de n'importe quel type de classe. نشوف classe Java نتاعها، l'objet اللي بعثوه، ومن بعد méthode o point get class اللي هي بطبيعتها get declared method. تعطي get declared method toutes les méthodes déclarées في ال classe، publiques، privées، المهم مكتوبين في ال classe. Les méthodes redéfinies sont مكتوبين في ال classe، ماهمش héritées. ال méthodes héritées ما يطلعوش، يعني ال méthode toString ما تطلعش مثلا، ما كلهم عندهم toString و equals واحد، ما يطلعوش. Get methods تطلع، استنى، ما يطلعوش خاطر مش مكتوب. كان عملت له définition تطلع، اللي مكتوب يعني في ال classe. Get declared method، هذا الفرق بين get declared method و get methods. Get methods تعطيني réellement les méthodes في l'objet، لكن نحن ال privées اللي يظهروا لبرا، يعني كل واحدة و l'utilité نتاعها فاش حاجتك. انا حاجتي toutes les méthodes اللي ما همش héritées من l'objet، les méthodes نتاع ال classe هذيك مكتوبين في ال classe هذيك اللي انا مش انا كتبتها، entre parenthèses تشوفوها. اي مادام عملت tableau de méthodes، donc باش نعملوا parcours for chaque شنو، خاطر ما نعرفهمش انا قداش هما من الكعبة ولا، pour chaque méthode méthode، سامحوني، méthode، pour chaque méthode ولا for each in methods. شنو؟ وين؟ هاي هاي، c'est bon. وين؟ فهمت؟ على هذا هي هذه variable عاد، هذه اسم variable ما يقلقش. Methods. Donc هنا for methods m in methods system out println méthode مثلا ما نعرفش هكا plus m point get name. وشوف get modifier، get name، get annotation، خاطر méthode تكون فوق annotation، get return، حتى return type، type de retour تحب تعرفوا type void هي ولا حاجه، كل شيء. ال méthode اللي طبعا ال méthode الكل get method ولا get name بالطبيعة، هذا حاجة كان باسم ال méthode، حاجة كبيرة. راني الكود هذايا ثم deux informations يهموني. Très bien، ال classe ماهيش calculée، ال classe عمري ريتها $proxy zéro، بعث لي un proxy كيما قلت بكري. اما علاش اسمها كيكا $proxy zéro؟ نشوف ال méthode العكس hashCode و equals toString و add. لا، خاطر سامحوني، خاطر في ال proxy il a réécrit les méthodes hashCode و equals toString، ils ont été réécrits في ال proxy، طلعوا باهي. ماني قلت ما يطلعوش، normalement ما يطلعوش هذوما. ايش بيه ما طلعش مثلا clone وال méthode الاخرى و synchronize wait وفهمت و notify هذوك تاع object الكل. هذوما على خاطر ال classe هذه ما عادش شكون كتبها، classe proxy zéro اللي كتبها عاود كتب toString و equals hashCode. انا علاش؟ خاطر get declared method تعطيني méthodes المكتوبين اللي تكومبليت بهم classe مش héritée. وانا je m'attendais pas à voir equals، نسيت اللي هو. يعني كيف تكستيها وتعاود تاخذ les méthodes ما عادش. بالطبيعة يخرجوا les méthodes déclarées في l'interface اللي كاسيت بها. اما استنى ساعه، انا فهمت حاجه، فهمت ان il s'agit d'une classe qui n'est pas une classe template implementation، ça c'est sûr. Proxy zéro اسمها classe عمرتها، ولكن في وسطها méthode add، يعني ال serveur a généré une classe، oui ou non؟ ال serveur صنع classe وصنع classe حط فيها méthode، هي méthode add. هي normalement كان تبعها بقداش تلقى نفس méthode add اللي كتبتها، نفس ال signature. Donc l'objet اللي عندي expose la méthode add في وسط ال méthode add. مش قلتي ما لقيتش كيفاش نعيط لها رافيه معاك. Donc شنو نجمو نعملو؟ نجم نكملها reflection، ما هو اسمها add ولا حاجة قوية في ال reflection. نجم تقول له انت في بلاصة هذه ال boucle شفنا اش تخدم، نجم تقول له في عوض tableau de méthodes O point get class point get method، get method méthode معينة يعني، وتعطيه اسم ال méthode. ال méthode شو اسمها؟ Add. وهنا علاش قال لي parameter types؟ خاطر ما يعرفش عليها، باكشي عندك surcharge في ال méthode. Bon، هنا définition، سامحوني، لا surcharge، باكشي la méthode est surchargée، ثم add deux paramètres، add trois paramètres. شو اسمها déjà هي object point؟ Varargs، باكشي varargs تعرفش عليها. Donc هنا parameter types، les types de paramètres. بالطبيعة نحن الحاجة الباهيه انه هي ال parameter types varargs، يعني هي nombre. لكن به هنا باش تحط les paramètres، اعطيني ال add انا هي اللي فيها تقبل float float، يعني هكا ولا؟ Donc تعطيه float point class les types، قال لك مش les types، les types في Java حتى ال primitif بال point class، خاطر ال machine virtuelle Java float point class موجود، float point class virgule float point class ولا int point class string point class، ما نعرفش. لا لا، تنجمش، خاطر كلمة float syntaxiquement في Java، float تكتب بعدها variable ولا méthode، اما syntaxe لا. Donc تعطيه float point class، خاطر هو يقول لك ما قالكش اعطيني type تاع Java، قال لي اعطيني type. Les types في Java حتى les primitifs هما des point class، مش اللي نحن interne في Java شويه، bon reflection هبطنا شوية في niveau. Donc انا float point class float point class، يعني هنا حبيت نقول له اعطيني ال méthode add اللي تقبل float float من الاخر، عشان ça donne la même chose. اما reflection هكا نخدم باش نزيد add throws. علاش؟ خاطر c'est normal، مادام تخدم بال reflection تنجم تحكي هنا، نجم نقول له عسلامة. Donc تنجم تحكي على méthode مش موجوده، لكن كي تعيط ال méthode دي في العادة في Java mon objet point ma méthode، فما حتى risque انه ال méthode تكون مش موجوده، خاطر ال compilateur شادك garde، يعني ما يخليكش تعيط ال méthode مش موجوده. لكن هنا ما عنده risque موجود، ينجم يكذب عليه، donc il faut pas prendre de risque. هذاك علاش ثم exception à gérer، no such method exception، d'accord؟ ما مش موجودة ال méthode تحكي عليها. حبيت تقول علاش في appel عادي مش موجودة l'exception؟ خاطر c'est sûr، خاطر c'est garanti par le compilateur انه jamais يتعدى الكود هذاك. اما هذا puisque c'est chaîne de caractères، حتى ال compilateur في العالم يمشي يفيريفي في وسطها، c'est chaîne de caractères. لا لا، مش يلزمنا، لا، انا هذا كل شيء ligne برك، اما هذا باش نسالك علاش ال ligne هذيك. باهي، c'est bon، عيط ال méthode add مين وذنك، اما هذا نفسر به. لا، هذه خدمة كبيره، ما تجيش، لا مش هكا réellement، مش هكا. اما هذا explicatif en détail اش قاعد يصير. طلعت l'objet، عرفت انه l'objet c'est un proxy zéro classe générée ها ال serveur، ال classe هذه فيها ال méthode add، نحب نعيط لل méthode add. مشكلتي ما تجيش تكتب ال dollar proxy zéro، انت ماش موجودة في ال client اصلا ال classe هذيك، c'est classe générique طلعت وقتها، ما نجمش حتى نديكلاري بها. Donc ما عندي حتى حل، فهمت؟ ما نجمش نقول له proxy zéro كاستي ال proxy zéro بعد p point call ولا حاجه. Donc الطريقة الوحيدة اللي عندي jusqu'à présent برا باش نقول له M في ال reflection نعمل العكس نتاع ال Java. يعني في ال Java نكتبوا l'objet point ال méthode point معناتها parenthèse les paramètres. في ال reflection تقول له ال méthode point invoke، invoquer ال méthode M، سامحوني عاد méthode اسمها اي، مو هذه M méthode وحاجتي بال méthode، عاد méthode M مثلا égale méthode اللي حاجتي بها، باش تقول له M point invoke. هذه بال reflection تقول له عيط لك ال méthode، العكس، عيط لل méthode هذيك على l'objet هذاك. شكون l'objet؟ الو شكون هم les arguments باش نعديهم؟ مثلا 10 و 10، ما نعرفش. Donc invoquer ال méthode اللي اسمها add على l'objet هذاك اللي عندي، عيط لل méthode add نتاعو، عندي لها 10 10 تاع مزيان. Normalement عندها retour، هو كان هو عمل نفس ال méthode نفس ال syntaxe، donc تكون حاجة float M égale. Invoke float، سامحوني، result استعملت égal. وهنا l'invocation عنده ألف حق، يقول لي راهي ال méthode invoke هنا par défaut هاي مكتوبة ترجع objet، خاطر زاد كتب méthode invoke كتبها من قبل، عرف عليها. Donc invoke ترجع objet n'importe quel type. تو نشوفوا وقتها وقت l'exécution شنو باش يرجع، entier ولا float ولا حاجه. Donc تنجم تكاستيه object float، تو كاستيه لك اسهل لي نخدم float هكا. C'est bon هكا، مفهوم اكثر. باهي، باش نزيد throws الفوق exception illegal access exception باكشي ولا illegal argument exception، ما نعرفش مثلا. Bon، لا، هذيك تصير من بعد في ال cast نجم، اما ال cast ماهوش تشيكيه. باهي، شنو نقولوا تو؟ System out println شنو؟ Très bien، result، مفهوم. وراني نفس l'exemple. C'est bon، رجع لي 20، donc يخدم code، mais راه كود طويل شوية عملته. باهي، شوف اش معناتها l'objet اللي généré في وسط ال méthode add، لكن حسب رايكم ترى بال logique ال méthode l'objet اللي بعثوا لي، l'objet راهو في ال client، صنع في ال serveur وتبعث بال réseau، l'objet a été sérialisé مارش عليه، تبعث ال proxy créé، تسمى dynamic proxy، cette technique la création du proxy. وقتها صنع selon حاجه، بعث لي ال proxy لل client، ال client هنا بال instance اللي جاتو invoque عليها méthode بال reflection ومشيت، مفهوم. لكن نحب نعرف حاجة انا توا، ال interface اللي عليها بكري علاش وال proxy كيفاش خدموا على انا base. شوف، هو الشعب كي générer ال proxy يمشي يشوف annotation كيف calculette. L'annotation شنو هي هذه؟ @remote. اش معناتها ريموت؟ الاسم راهو un peu c'est distant. هذا في اللغة نتاع les EJB، اي حاجة يا serveur، اي méthode déclarée لهنا نجم في ال classe calculator implementation يكون عندي 20 méthode، كان ناخذ منهم خمسة méthode هذاك اهو ونحطهم في l'interface هذه. L'interface ما عادش interface برك، ولات عبارة interface و configuration. قاعد نقولوا انه les méthodes listées في l'interface هذه remote، ces méthodes peuvent être accessibles via le protocole RMI. Remote يعني راهو مش ريموت يعني web service ولا ريموت يعني remote method invocation، نحكيو على بروتوكول معين، خاطر ال web service تكتب @web service، ما تكتبش @remote. Donc @remote، ça veut dire que les méthodes déclarées listées في l'interface هذه accessibles هما à distance. يعني كان انا كتبت في l'EJB 10 méthode ات في ال classe هذيك في calculator، وانا كتبت كان خمسة méthode ات، راهو لبرا le serveur n'expose que الخمسة méthode ات هذوك، encapsulation. هنا هو اي ما هو ما تنساش انه احتاج كان l'interface. اما حكيت انه احتاج l'interface، c'est un besoin Java. نقول لك علاش le proxy راهو entre parenthèses. ثم حاجة نسيتها في ال reflection، نجم نشوف plus loin que ça، نجم تجي تقول له classe O point get class، كان صدقني ربي point get super class، ça donne les interfaces ou super class، سامحني، get super class. Donc ترجع لك classe get super class تعطيك classe mère تاع classe، كان هي interface تعطيك l'interface. Donc تنجم تعطيني شنو هي هذه؟ كان ال proxy implémente une interface تعطيك l'interface لي. System out println o point get class point get super class، اعطيني classe super class تاع classe هذيك نتاع ال proxy. نحكيو نحاول ن analyser فيه ال proxy. Java lang reflect proxy، هذه classe صح، مش l'interface، نسيت. ثم واحدة اخرى في الواحد طلع بها l'interface ات هذه super class، هي super class، هو هذا يريتي من classe ما proxy يطلع، donc مش هذاك. باهي، نسيتها في ال reflection. ثم طريقه باش نطلع، اعطيني get implemented interfaces ولا حاجه، نخرج نقعد نلوج عليها تو، mais تنجم تطلع les interfaces implémentées. باهي، حبيت تطلع حاجة معينه، معلومة معينه. المهم ال serveur كي génère ال proxy يخدم ب librairie، librairie اسمها CGLib، code generation library اسمها على جسم. CGLib هي اللي تزيدك الدولار classe كي ت générer، معروفة بال style نتاعها، طلع لك classe ات بدولار و des noms génériques، خاطر des classes طلعوا وقت. CGLib عندها deux trucs باش تخدم بهم. كان تقول لها مثلا اصنع لي، تقول لها ثم méthode، تقول لها اصنع لي proxy، باش تخدم بها CGLib، تهبطها وحدها، لا serveur لا حتى، تقول له اصنع لي proxy، design pattern proxy، اصنع لي proxy. CGLib باش تعمل؟ كي تلقى ال classe target، ال cible نتاعها هي calculate implémentation، راهو ال target نتاعها. كي تلقى classe target implémente une interface، CGLib va te créer un proxy qui implémente la même interface. يعني ال proxy اللي بعثه لك implémente quelle interface؟ Calculate remote. كي تلقى كان ال classe هكا هو تعمل لك un proxy qui hérite de cette classe، ما عندهاش حل اخر. Mais on préfère bien sûr l'interface. Donc قلت ال proxy اللي بعثه لك implémente quelle interface؟ Calculate remote. هذوك علاش من بكري كي دوبا جا l'objet قال لي وين l'interface calculate remote؟ عنده حق، اخذت ال proxy هذاك مكتوب في الكود نتاعو j'implémente cette interface. Donc لهنا ال compilateur Java عمل لي مشكل، ال runtime Java عمل لي مشكل، قالت لي كيفاش هذا objet عندي جبته وال objet مكتوب عليه implements calculate at remote وال calculate ما عنديش l'interface. Donc اللي نحب نقولوا انه le proxy هذاك les méthodes add ما جاتوش par magie، méthode add جاتو par implémentation de la méthode. ال code اللي في وسط حاجه اخرى. حسب رايكم ال méthode add توا اللي موجوده في وسط، مادام ال proxy il implémente la même interface implémentée par la calculate implementation، ال méthode add اللي في ال proxy شنو هو الكود نتاعها؟ زعما return a plus b؟ اش معناتها return a plus b؟ معناتها ال serveur كله تعمل بيه ال calcul هو باش يصير هنايا، معناتها ال proxy باش يعمل ال calcul. معناتها ال proxy n'est pas، c'est proxy، c'est miroir. ال a plus b زعما وين تصير؟ على انا processeur تاع ال serveur، هذا واضح. يعني juste عطاك طريقه des méthodes miroir على des méthodes في ال serveur. كي تعيط لل add هذيك، ال add هذيك فيها le code qui ouvre la connexion لل serveur، qui envoie les paramètres، qui attend le résultat نتاع ال add الحقيقيه في ال serveur. هكاش اسمها proxy miroir، وترجع لك ال résultat. ولا ال développeur كي يخدم تخرج عليه يخدم هنا. Donc هكاش يخدم نفس الاسامي les méthodes. Donc c'est ça l'astuce de cette technique de dynamic proxy. علاش ما تعملش في ال serveur؟ علاش تعمل؟ ليه عاد كيفاش تعيط له serveur؟ باش تعيط لل serveur، صحيح، لا كلامك صحيح، اما vraiment ال code لازمك تكتبه باش تعيط لل serveur. هذاك هو encapsulé لك في méthode add، صلح لك، هو قال لك عيط لك ال add وهي فيها، كي نحكي algorithme راني، ouvrir la connexion وال sécurité والدرجنيه والدرجنيه وكذا، و envoyer ال a و sérialiser ال b و sérialiser و résultat و vérifier درجنيه وكذا. هذاك algorithmiquement، لكن هو كود كبير dérivé ودنيا وكذا. هو فك سهل لك، قال لك هاو حاجه كيما calculate نتاعك à distance، كيما واحد قاعد من فوق المايك قال لك قال لك احكي معاه، هذا تحكي به معاه صوته تعالى direct. نفس الموضوع ال serveur وقت اللي قلت له اعطيني ال calculate، عطاك proxy على ال calculate، قال لك هذا التلكي كي تحكي به على ال calculate، هذاك ال résultat. يقول لك ما تماش calculate، يبعث لك proxy. اما ال proxy اللي بعثه لك ال client implémente une interface ما كانتش موجوده في ال client، l'interface calculate. علاش قلت لك حاجته كامل l'interface؟ خاطر il n'a pas، on a surtout pas besoin de la calculate implementation، ما عندها حتى معنى، خاطر la calculate باش تخدم في ال serveur. On a besoin de l'interface par un besoin technique Java. خاطر ال proxy implémente l'interface هذيك. بالطبيعه، على خاطر هو c'est un projet اصلا parce que ça il est centralisé في ال serveur، اي calcul في ال serveur، هو هكا l'idée. لا هو مش، نشوفوا من بعد ثم design pattern، donc نشوفوه les deux designs، ال service locator وال cache، qui vont améliorer ال performance والواحد، نشوفوه من بعد. Très bien، كل client ياخذ proxy نتاعو. اما لهنا الموضوع مهم ياسر، هنا نرجع لك stateless هذيك ايش معناتها، تو ما فسرتهاش راني، تو نحكي على الريموت، واحد فكر الريموت هذيك. وقت ال client est-ce que باش يحكي مع ال calculate نفسها فرد وقت؟ هنا تدخل قوة les EJB وتدخل حاجه اللي stateless session bean اللي خدمنا كيما كعبه اللي خدمناها، اللي خدمتها ب annotation واحده. عملت توا une implémentation تاع اقوى couche métier في العالم، يقول اقوى couche métier في العالم، يعني اقوى couche métier في العالم، ما ثم حتى شيء هكا، لا .NET، لا PHP، لا Spring، لا تحب انت. كما كان ثم حاجه في J2E ما فيهاش incontesté، كل شيء critiquable الا قوه les EJB. C'est le mécanisme métier le plus puissant au monde. ما ثماش، مش c'est vraiment هو، خاطر هو قوي ولو القوي، لكن ال défaut نتاعو ما كانش في القوه نتاعو، ال défaut نتاعو في الصعوبيه اللي كانت فيه. لكن توا ولا ساهل، donc annotation، donc l'excuse اللي كانت موجوده تاعها، donc يرجع بقوه شويه ان شاء الله. Donc خاطر قاعد يصير الايامات خايب شويه، ما كان في بالكم. Donc وراك القاعده بدات تشدوني في ال Java شوي شوي. جماعتين التالي طردت اقوى 5 évangélistes عندنا. Les évangélistes هذوما هما اش كتعرف معناتها évangéliste؟ Les évangélistes، كلمه évangéliste en général شكون؟ في الدين المسيحي les évangélistes هما ينشروا الدين هذوك المسيحي. Donc ثم des évangélistes techniques اللي يدافع على التكنولوجيا يخلص عليها. Donc ثم des évangélistes خاطر ياخذوا نفس الخدمه، الاخرين خايبين ونحن باهيين ونحن الحق ونحن شنو. Donc les évangélistes نتاع Java Enterprise Edition نتاع Oracle طردت منهم خمسه، ونحكيو على مش n'importe qui، على ناس يعني. خاطر كي شكون évangéliste لازم يكون هو référence، خاطر كي يمشي يحكي في conférence يقول هذه خير هذه، العباد تصدقوا، لازم يكون هو زين قوي شويه. Donc هي تخدموا على خاطر الشهره نتاعو ويزم خرجتهم. ايه، لا لا، ما تخافش عليك، فما واحد منهم قدامي معناتها قعد قداش، 15 16 minutes، خذيته pivotal بالوقت، Spring بالوقت، خذيته 15 minutes. ضحكني خاطر بعثت كذا: "This is my last day at Oracle. I'm happy now I'm with Spring." Donc c'est bon. هم ما تخافش عليهم. لا لا، اما كي طرد 5 évangélistes وكي تبدا تشدوني les sites نتاع ال JCP نتاع les normes ويجيك un haut responsable قال نحن توا Java ما عادش عندنا فيه برشا confiance، مشكله كبيره باش تصير معناتها. وراك ماهيش بالدرجه باش تطلع خمسه ما تخدمش. لا، تفهم الحكايه، خمسه مش حتى يدير يتقلب عليها. باهي، c'est pas n'importe quel خمسه. Donc هنا System out println result. باهي، شو باش نعمل هنا؟ هذا كله زيت l'objet اللي عندي، عرفت معلومه، هذا كله عملت باش نفهم المعلومه اللي ما وصلتليش في الاخر. وما قلت لكم انه ال proxy اللي هو objet هذايا، عرفت object، ما نعرفش علاش هو ي implémenter l'interface calculate اللي ديك at remote. Ça veut dire l'objet هذا est une calculette. ايوا لا، في ال Java كي عندك ال classe ت implémenter classe voiture ت implémenter l'interface véhicule, ça veut dire que la voiture est un véhicule. نفس المنطق. Donc مادام هذا c'est une calculette, donc c'est une calculette. C'est pas une calculette implementation, ça c'est sûr, c'est une calculette. مادام عنده méthode add en plus. Donc لهنا تجي لهنا وتقول له calculette. Import بالطبيعه مادام جبت l'interface déjà. باهي، شنو مشكلته لهنا؟ قال لي انا ما نعرفش، سامحني، ال compilateur كالعاده قال لي راهو ال méthode اللي صنع ال méthode lookup ما عملهاش بالذمه، ال calculatrice تاعك موجوده في وسط ال classe، معموله من قبل ال méthode lookup ترجع object. Donc object object, c'est bon، مشيت مع بعض. لكن هنا على اليسار باش نشوف ال calculette، ال lookup هذا صحيح ينجم يرجع لك حاجه de type calculette كيما ال proxy كيما، لكن نجم يرجع لك حكايه اخرى جمله، يعني نجم يرجع لك exception ماشي calculette exception. Donc voyez, ال compilateur يرجع toujours dans le risque هذايا، وفي ال risque هذايا ال compilateur ما يقبلش الكود هذايا، يقول لي الا ما تقول لي، لما تقول لي شنو؟ اش معناتها كاستير؟ تقول له انه انا نتحمل مسؤوليتي كامله في اللي نعمل فيه، اللي هي calculette في الوقت هذايا، خاطر ال compilateur ما يفهمش l'exécution اللي يصير فيها. Donc شنو نقول له؟ Cast to calculette. راني متاكد هو calculette صعب بالطبيعه. خذ لي l'objet هو نفسه يا compilateur، عاود اعتبره لي ك calculette وقت يسكت لك على بقيه الكود اللي هو شنو؟ كي نكتب o توا يتلفت على اليسار، على اليسار يعني calculette، كي نعمل point شنو باش يطلع؟ Les méthodes اللي déclarées في l'interface calculette اللي هي ال méthode add, bien sûr, à part les méthodes تاع اي objet. باهي، donc هنا ما نحيت عاد ال code de réflexion عاد. باهي، خاطر كانت في contexte معين هذيك. Naming exception تقعد تولي كلامك صحيح، no such method exception و security exception و illegal argument exception و invocation target exception زايدين كلهم تابعين لك ال code réflexion الطويل شوي. C'était un peu شنو قاعد يصير بالحق. باهي، o point نجم تطويرها ال compilateur، لكن شنو نعمل؟ Add, ça c'est plus simple، ligne برك يعني. اما حبيت نفسر مش هكاك خديناها ال ligne هذه، des techniques معينه. Add 10 10 ومن بعد شنو باش نقول له؟ Float result. En plus الحاجه الباهيه ال méthode add مكتوبه بال float، يعني float result égal يعني. Donc مش يجي يقول لي راي object وترجع ولا شنو، خاطر هذه méthode add مش invoke تاع réflexion. Donc انا System out println شنو؟ Result. Donc la vérité ال code اخسر برشا، لكن c'est grâce على حكايه l'interface وال proxy اللي implémenter نفس l'interface، وهذاك علاش ال client حاجته كامل l'interface calculette، خاطر ال proxy اللي تبعث له dynamiquement ي implémenter l'interface. Donc le proxy implémenter نفس l'interface مع l'EJB. L'interface مش n'importe quelle interface، خاطر l'EJB تنجم ت implémenter 20 interfaces. L'interface اللي فوقها at remote، خاطر هذه تسمى un proxy distant. Donc ال proxy distant يتصنع على اساس موجود فوق l'interface remote، خاطر des proxys locaux مش كيف كيف. Proxy distant معمول بال RMI، معمول بالذمه للسيناريو هذا. Très bien. هذه juste راهو حكايه الريموت هكا هو معناتها. وكي راني كود بالطبيعه باش نعطي résultat اللي حاجتي بيه. Deuxième point, نرجع لهنا. يعني toujours في ال client. Juste حبيت تفسر ال cast شويه، حكايه l'interface علاش كان حاجتو بها. Très bien. توا عندي وين هي؟ Test calculette سامحني. لهنا. نحب نفسر ال ligne هذيا وهذوما. Donc اللي فهمته على الاقل توا ال partie انه هنا يرجع ال proxy. اما ما فهمتش هذه وهذه. باش كمل. مانيش باش نحكي على حكايتين. Le design, bon, le pattern contexte اللي هو implémenté في .NET الكل. وباش نحكي على JNDI وال lookup. ثم حاجه اسمها le pattern context، ما عندهاش علاقه بال JDE directement، حاجه générique. .NET شو يقول لك ال contexte؟ يقول لك un composant، شفت مش EJB، هي EJB في architecture اخرى ما نعرفش، ما نعرفش شنو كل حاجه تسمى bundle. Mais un composant, يعني le conteneur, il contient des composants. Composant C1, composant C2 مثلا. Bien sûr, on peut avoir des clients برا يحكيو على les composants, ça dépend, hein, la conteneur يختلف ما architecture. يقول لك le composant C1 ne communique jamais avec le composant C2 directement. Savant على خاطر le composant هذا معناتها dépendant بيه. يعني كان تنحي هذا باش يكراشي. يقول لك il passe à travers le conteneur. اللي هو ال container serveur، ال cas تاعنا implémentation de cette théorie لهنا في J2E هو ال serveur. Il passe à travers le conteneur. معناتها هذا باش يكومونيكي مع هذا لازم يطلب من عند ال conteneur، la communication elle est indirecte. ما كانش كنت حتى في الداخل ثم des proxys. Toujours des intermédiaires. اما كان انا باش نعمل une classe, disons EJB، باش تعيط l'EJB اخرى في وسط نفس ال serveur، راهي ما يعيطليش directement, c'est impossible. Sinon ça va chambouler ال serveur على اي EJB ناحيه. ولا ما نحبوش، نحبوا حاجه stable. يساعدني un message نظيف: le composant que vous cherchez n'existe pas. مش exception Java قاعد تعيط لحاجه مش كيف كيف. فهمت؟ C'est plus robuste ال mécanisme. Donc هذا ال composant هذا حاجه من ال composant هذا، وينجم هذا يبقى comme distant، نفس ال principe تعاود juste فرق ولا réseau برا les rémis، sinon فما حتى فرق. هذا proxy local، هذا proxy. المهم يقول لك زاد حاجه اخرى: le conteneur اللي هو هذا ال serveur اللي تلاهي بال conteneur ne communique jamais directement avec un composant. Ça rend tout le conteneur dépendant du composant. المرة هذه مش هذا باش يطيح، هذا باش نحي هذا ال serveur باش يطيح. ال serveur كله عايش. Donc تولي بعض comment communiquer finalement معاه. يقول لك il communique avec son contexte. يقول لك lors du déploiement، هذا راهو كلام théorique. Lors du déploiement des composants dans un conteneur، كل composant يتصنع له un objet équivalent. L'objet هذا c'est une classe في ال cas تاعنا، classe Java موجوده في ال serveur، يعني مش باش يلوج عليها، موجوده عنده. Donc y a pas de risque اللي مش موجوده. Classe نسميها empty context. Mini contexte ولا contexte. كل objet يصنع له un objet équivalent. كل composant، composant يكون plusieurs classes. كل composant يصنع له un objet اسمه contexte، يعني كان هذا اسمه C1، هذا contexte de quoi؟ De C1. هذا ال contexte de C2. وهذا le contexte الكبير تاع ال serveur الكل. باش نقول le web context، يعني هو موضوع contexte contextuel يعني. باهي، شو يقول لك توا؟ يقول لك انت finalement في l'architecture كبيره ينجموا les composants فيهم متكونين d'autres composants، ال cas تاعنا صحيح في les EJB، و les composants هذوما ينجموا يعملوا d'autres composants، les composants تحس الحكايه beaucoup plus compliquée que ça. اللي في الاخر عندك الكرونولوجيا نتاع des contextes. خاطر على كل composant contexte، على كل طرف حاجه contexte. تي même في ال cas تاع les EJB نتاعنا، les EJB نتاعنا تنجم تاكسيدي لها مثلا en local et en remote. هذا يتسمى يتصنع له contexte local و contexte remote. Vous voyez, donc toute l'information, c'est un arbre كامل باش تعمل. Il y a beaucoup de contexte. Donc on peut pas، ماهيش حكايه facile باش تخدم بها. هذاك les serveurs d'application شو يعملوا؟ يعملوا petite base de données وقت اللي يبداو يصنعوا l'arbre contextuel نتاعهم. L'arbre contextuel نتاعهم. يصنعوا une base de données en arbre يسجلوا فيها ال contextuel. راهو عندك هذايا l'EJB، هذايا سامحني ال contexte الاولاني، هذايا l'application J2E تحت l'EJB module، module web، l'EJB module عنده l'EJB الاولى، l'EJB الثانيه، l'EJB عندها un accès remote، un accès local، un accès web service REST، هذه كل المعلومات هذه كل تولي arbre كبيره. باهي. هذه c'est une base de données en arbre. توا نحكيو على les bases de données، مش عندنا les bases de données relationnelles، على les bases de données objets، على les bases de données NoSQL en général، على les bases de données en arbre، واحده معروفه وقديمه، شكون؟ En arbre. تشبع شوية système de fichiers نتاعك. XML. لا، en arbre, en arbre. لا لا، مش fichier. Une base de données en arbre utilisée par exemple pour enregistrer une entreprise et départements, نحطوا فيها ce qu'on appelle le référentiel de l'entreprise مثلا. C'est une base de données extrêmement rapide في ال lecture. خاطر en arbre, algorithmiquement اسرع base de données relationnelle. لكن très délicate في l'écriture، ما تسيبورتيش charge كبيرة تاع l'écriture. Donc نستعملوها justement في les données اللي ماناش كل يوم نسيريو في 1000 مليار enregistrement في الثانية. سامحني، كي تطرد واحد ما ثماش واحد يطرد في 1000 مليار واحد في الثانية. فهمت؟ donc باش تنحى c'est une information très يعني les bases de données هما يصلحوا. Par contre اللي تعمل authentification كان les mots de passe الكل مسجلين فيها، وانت في département وتتبع شكون وتخدم شكون، c'est extrêmement rapide في ال lecture وفي mot de passe ما ساعدني انا في لحظة كي نشوف ال mot de passe يعاود خير من relationnel. Donc ديما نستعملوا ال base de données relationnelle في الحكايه، لكن في l'authentification بالذات نستعملوا ياسر ال base de données دي. En général, une arborescence en arbre, c'est une arborescence en répertoire, ça veut dire directory. Donc, في Microsoft Active Directory وفي l'open source OpenLDAP. C'est bon؟ Ben, JDBC, شنو هي؟ JDBC, c'est une norme qui régit comment un connecteur doit être implémenté pour se connecter à des bases de données relationnelles. Donc, JDBC est relationnel. Ce qui est sûr et certain, JDBC ما تصلحش les bases de données هذوك. Les bases de données هذوما عندهم technologie équivalente JDBC. يعني باش تكونكتي application Java OpenLDAP ولا Active Directory تستعمل connecteur يشبه نتاع JDBC. لكن يتبع norme اخرى اسمها Java Naming Directory Interface. شنو هذه؟ JNDI، كلمة هذه عرفتنا مرتين. JNDI properties في client و JNDI وقت قال لي سجلت sous le nom JNDI، خاطر قال لك سجلت composant هذاك في ال base de données JNDI بتاعي. Base de données en arbre selon la norme JNDI. بالطبيعة on n'a pas installé OpenLDAP. Donc c'est une base de données interne في ال serveur implémentée بدا بال Java لكن c'est en arbre. مفهوم؟ سجل فيها tout le contexte نتاعو. ال racine، اي arbre في الدنيا مش عندها racine. ال racine نتاع ال arbre هذيك اسمها l'initial context، le contexte initial. يعني un client يجي يعمل لك contexte, le contexte est égal new initial context, c'est qu'il essaie d'ouvrir une connexion à la serveur على ال racine نتاعو. كيما تكونيكتي على lecteur C deux points على ال racine. خلينا نكونيكتيو على ال serveur ساعة باش مش موجود. Une fois تحل ال connexion على initial context، نوليو باش نعملو نلوجو في ال arbre نتاعو. بعد slash first EJB، هو خاطر هناك تحط في initial context، حط هناك first EJB module déployé. ومن بعد slash calculate implementation، وبعد نديرو les interfaces على d'accès. ونحكيو على هذه ال first EJB calculate اللي هي ال interface remote كانت تعمل. Le séparateur exclamation. لا، c'est une nouvelle syntaxe qui a été utilisée dès JE6. JE5 كنا نستعملوهاش، نعملوا slash ونكملوا. هذه باش ما خرجش. خاطر هنا à partir du JE6 ouais, la notion de view class, c'est une syntaxe qui a été adoptée au cas. C'est pas une raison très spéciale. Mais visibilité de la syntaxe. Mais vraiment, c'est. Là, en plus, il y avait un problème la normalisation كانت فيها مشكل. Les serveurs d'application étaient très loin في ال syntaxe تاع ال chaîne de caractères هذيا. Donc ils ont essayé de normaliser، عاودوا حكاو عليه الحكاية وزادوا حكاو في point d'interrogation في عوض slash. Mais c'est pas grave. C'est déjà une indication simple. تعرف روحك تخدم ال JE 6 للفوق. طيب برشا حكايات يدخلوا في ساعات simple caractère mais c'est absolument rien. ماشي بعد l'exclamation معناتها دخلت directement في لهنا l'interface d'accès حابوا يسيباريو la notion، وصلت ال composant تاعك c'est bon، لكن بنا chemin باش تاكسيدي، يعني on parle de l'accès remote نتاعو. هي l'interface باهي، هذاك حصلناها باسم l'interface remote. يعني composant تصنع c'est plus qu'une classe. C'est une classe avec des accès objet، يكون 20 objet، 14 يكون داخل، مش تعمل classe Java باش يعمل على 30 classes احنا نجيب. باش تحكم فيه انت. المهم انت تكتب classe Java، انت سهل عليك. واعطيه des annotations وتتصرف في الباقي. هذايا حكاية ال initial context وال lookup، je pense واضح. ال réponse تاع ال serveur كان calculate مش موجودة فيه، كان مش déployée فيه، ما نجمش مش déployée. يجاوبك يقول لك JNDI ال problème عند ال calculate ما عنديش، شوف serveur اخر، انتم حابوا تخمموا بالطريقة دي. Tu cherches des composants هكا في architecture كبيرة communication ما بين des serveurs. Ça n'a pas marché cette fois. Mais bon, l'idée derrière ça, c'est qu'on peut distribuer des annuaires يلوجوا هكا في des services. كيما ال mentalité اللي مشات في les web services، ال mentalité نتاع ال UDDI كيف ما مشاتش. ولا imaginez حاجة كيما جوجل باش نلوجوا على les services و les services. Mais les seuls qui ont implémenté l'UDDI عملوهم payant direct, donc ça a créé un confort. تحب les web services نخلص. باش تلوج على ال web service sur مثلا نلوج على ال weather service ولا donc نساعد نمشي بجوجل ولا. تلقى عباد ils ont exposé des pages وحكي على ال web service ويعطي الصحه ما عرفتش. Mais on a imaginé le scénario de web service مش كيفاش. باهي. خاطر déjà ça inclut même حكايه les prix في WSDL الكامل نحطوا même ال service وال prix و on a imaginé tout un l'ISO كيف كيف. L'ISO كيف كيف. On a imaginé un scénario différent في recherche des composants. Mais finalement, ça nous sert toujours. Ok. C'est bon. Partie هذه. وال partie هذه عندي combien من produit. Donc presque code client كامل. وعلاش حطيت في ال CJ نتاعك كوديت خاطر déjà في les informations nécessaires باش يكونيكتي على ال serveur. بالنسبه لل serveur تو نرجع مغادي. نقدروا نخدموا؟ لا لا، نقول لك باش قبل مادام ما تاكيناش الويب باش نقعدوا. ثاني معلومه مهمه، c'est une classe qui implémente la méthode add. المعلومه الثانيه هي stateless مش في Java. Les stateless, c'est parmi les annotations des EJB. معناتها ça veut dire que c'est une EJB. علاش؟ معناتها les EJB stateless, stateful, message driven و singleton. زاد في JE 6. Donc هذوما les types EJB نسميهم نحن. اما les session bean et les message driven bean, deux catégories كبار les EJB. هذوما cas très spécial نوع برا تاع EJB نحكيو عليه و c'est un contexte très différent. اما اللي يهمني توا les session bean، les session bean هذوما عندنا stateless SLSB session bean و stateful session bean. هذوما قدم معناتها من اول طلع JE طلعوا بهم، لكن من بعد زادوا un autre type اللي اسمه singleton. علاش؟ نشوف. باهي نحن توا فانا كان نخدموا stateless، donc c'est une EJB واحده منهم، نوع من les EJB، انواع les EJB. فهم الساعه هي c'est une EJB. ثاني معلومه، c'est une EJB stateless. شنو الفرق؟ Stateless, ça veut dire sans état. نحن ناخذ dans un contexte serveur. Contexte serveur اللي هو supposé يجيري des milliers de clients. Imagine انت اللي عندك quelques instances تاع calculatrice واحده. صح معناتها instance تاع calculatrice واحده وعندها méthode add، معناتها كان هذوما يعيطوا كل ال add في الوقت، ما فماش notion في الوقت. Donc كان ال add تاخذ une seconde وكانوا هما 30000 clients، نومو 30000 اللي يعيط باش يتسنى 30000 secondes وبعد يزيد يستنى l'exécution تاع méthode add نتاعو، c'est logique. كلهم يستناو l'objet الوحيد هذا اللي يكمل لهم ال add نتاعو، مفهوم؟ Donc on marche pas, on fonctionne pas de cette manière. يعمل منها ce qu'on appelle un pool de calculettes, armée de calculettes. كل calculette تدور في thread. كل calculette تدور في thread à part. اللي لايف بوغا. لكن بالطبيعة كان يعمل 5000 calculettes في عبي ال mémoire. كان يعمل زوز مش باهي في حاجة أخرى. علاش؟ خاطر نحن عندنا algorithme. ال algorithme هذايا عندنا deux ressources مهمين. الماء والضوء نتاعنا هما ال microprocesseur وال mémoire. هذوما زوز. يلزمنا un bon équilibre ما بين الزوز. ال serveur يحرق في ال processeur باش يقعد واحد حتى ولو ال mémoire فيها. وكان ال mémoire معبي حتى كان ال processeur مرتاح راهو باش يقعد يرزين. فهمتوني؟ Donc ثم un équilibre qui doit toujours garder ما بين ال processeur وال mémoire. L'instanciation d'un objet, instancier un objet, le coût, instancier un objet, نزيدو عاد EJB عاد تزيد حكايه اخرين، l'initialisation تاعها، ça consomme du microprocesseur. لكن une fois un objet instancié، ايش يقول هو بياخذ شد zone mémoire، غادي يكونسوم mémoire ال processeur تاعو، مفهوم؟ Donc كان نخدمو باش نخدمو deux approches complètement contradictoires، نقولو ال serveur نتاعنا مش حاح في ال mémoire، يعني يعمل كعبه. نقول لك اسمع تو كي يكثر عليا charge تو نصنع الاخرين، وهكاك c'est logique. لكن تو مشكل، تعرف معناتها يصنع كعبه، معناتها كان الاخرين 3000 يدخلوا فرد وقت، شو قاعد ينستونسي في 3000 كعبه، l'instanciation هذيك باش تاكلوا بعضها في ال processeur وباش يولي رزين وما يفتحش. كان يعمل نخمو complètement العكس، يا خويا ملي démarrer ال serveur تاعي يعمل 4000 calculatrice في 4000 thread. ما خليتش شيء يمشي وما عندكش كان calculatrice تخدم فيها. C'est supposé quelque chose de plus compliqué que ça. اللي هو ال thread pool وحده هذاك باش ياكل mémoire. Thread pool معناتها thread pool يعني thread pool هذايا فارغ ما في حتى objet ياكل mémoire. ما يعمل في شيء، ياكل في énormément mémoire. Déjà c'est parmi الحكايات اللي مشينا لل notion d'asynchrone، c'est parmi الحكايات اللي Node.js تلعب فيها في وقت معين. Parce qu'il n'utilise pas cette technique. Mais cette technique قوية ياسر، لكن عندنا limite نتاعها. نحن توا نستعملوا في حاجة في J2E hybride. خذينا من Node.js حاجة وخذينا من حاجة وخذينا حاجة. المهم Node.js يخدم ب thread واحد. يلقى كيفاش؟ Donc يخدم بطريقه اسمها asynchrone معناتها. Bon، هذه ال thread pool نتاعك ما تساعدش، واحده ما تساعدش. Donc شو يعمل؟ فما كي calcul. Bon، thread pool راهو هذا min size و max size فيه، tu peux configurer في ال serveur، tu peux، c'est configurable، لكن par défaut هو معدل بريك يعني. Donc هنا selon انت الماكينه نتاعك وال mémoire نتاعك وال serveur كيفاش، وهذاك des spécialistes يخدموا الحكايه هذه même avec des tests في الشارع. ما نعملوش، لا، نعملوا مثلا 100. ما نقعدش نستنى ال client يوصل لل client numéro 100، راهو 100 فرد وقت، خاطر كان وصلت ل 100 ساعات باش وحدت انا مش نعمل appel باش نصنع واحد اخرين. Donc كي نوصل 70% من ال ressources، exemple d'algorithme، 70% من ال ressources تاعنا نحضر في كعبات احتياطي. لكن يبدا ال charge تطيح، هذه اسمها ال montée en charge حكينا عليها. كي يبدا ال charge تطيح يلزمو يبدا يليبيري في ال mémoire وهو complètement حر فيهم. هذوما donc les stateless session beans sont des pools de beans، هما و les stateful زوز بولين. لكن شنو الفرق؟ نشوفوا كل نخدموا pool. Donc حكايه ال calculatrice هذه فهمتوني شنو نقصد. Le fait اللي EJB déjà بعث l'avantage هذايا. Imagine اللي حكيت عليه تو تكتب لي ب code Java، نعطيك 3 سنين ويجي يقول لك كمل ولا تكملوش، ماكش تعمل 10 ايام في wait flag. فهمتوني؟ Donc حلينا l'implémentation عملت هذا كله. هذا الفرق بين J2 Java، c'est du code Java، OK، لكن tu l'as boosté avec toutes les besoins معناتها l'architecture technique قويه برشا يعني. L'annotation طلبتك اهو، c'est ça l'avantage تاع l'application، هو يعطيك cette performance gratuitement، ما حدش annotation @state. باهي، وحكايه ال communication araignée، bon صحيح l'araignée ساهل صحيح في خدمه، تعمل serveur araignée وتكودي وتعمل كذا وتعمل كذا في برشا des. Donc اللي توا صار automatiquement راهو manuellement برشا خدمه. Donc يقول يقول خم في ال calculatrice انت، احكي لي تحب شنو ال algorithme اللي حاجتك توا. كان calculatrice باش سؤال، imagine انت توا في ال pool هذايا خلي client يعيط méthode add وكمل ال connexion تاعو، ماش حاجته بها. Donc هذه تنجم تستنى client اخر ولا يرجع client اخر، اش بس فيها تقول ديك ال processeur تفسير. يجي الثاني نجم ياخذها هذه، ترى مشكل. يجي الثالث ياخذ نفس، ترى مشكل. ولا كي يجي هذا وبعد هذا يعطيه الثاني وبعد هذا يكمل، هذا يكمل وهذا مازال الثاني يقعد ياخذ، ثم مشكل. علاش؟ خاطر les calculatrices كلهم كيف كيف. وال calculatrice عندنا مشكل، client هذا شكون و client هذا شكون. انت باش تعطيني A B شنو نرجعك résultat. هذا يتسمى l'algorithme sans état، ما عنديش، ما نقعديش état معاك. اي calculatrice تخدم اي client واي client يخدم اي calculatrice، ما ثماش état بيناتهم، ما ثماش mémoire بيناتهم، ما ثماش حتى معلومه تهمنا يعني. Session ولا واحد ما عندها حتى معنى بالنسبه لل calculatrice. مفهوم؟ نقلب juste نبدل ال métier كاهو، باش نبدل ال cas de figure كاهو. في هو بلاصه ال calculatrice نحط ال cas le plus utilisé، panier électronique. Algorithme اخر complètement. اللي هنا باش تولي كيما classe كيما calculatrice، لكن كل واحده عندها array list صغير فيها variable array list فيها des articles باش يجريو هكا، فيها زوج مشاكل. هذا client شرا، عمل add article لل panier، حط له article ال panier نتاعو. كي يخرج من هنا، est-ce que normal هذا يدخل هكا؟ Donc ça doit être géré par un algorithme différent. Les deux algorithmes حاضرين في ال serveur. Il suffit حاجة بال algorithme stateless، stateless حاجة بال algorithme تاع ال panier اللي اسمه stateful avec état. Donc تكتب @stateful. Ça change le comportement complètement. يولي ديما l'EJB هذاك نتاع ال client هذاك. لكن ثم مشكلة أخرى. يعمل reset ولا؟ لا، المشكلة اللي هنا تظهر justement في ال gestion de ressources. Les stateless session beans هما اقوى حاجه، خاطر ال serveur يفسخ وينحي ويصنع على حسب ال moment يبدا في ال top يخدم، ومادام ال client ما عندوش مشكل. لكن ال stateful يعمل مشكل صغير، انت مازلت تشري، مازلت ما كونفيرميتش. يجي normal يقول pour des raisons de performance انا فسخت ال panier نتاعو. انت ما عندناش معنى. Donc عنده deux blocages، ال panier يلزم نتاعك انت كهو، وال panier ما ينجمش ال serveur يفسخ وقت اللي يظهر. Il doit le garder jusqu'à احنا في stateful session bean عندنا méthode يقول تيجي فوق اكتب @remove، معناتها بلغه اخرى يا serveur ولا كي تعيط لل méthode هذه، ما نعرفش شنو تعمل اي méthode، راني كملت منها l'EJB هذه، tu peux la libérer، لازم تخدمها sinon باش تعمل mémoire. هذه بالطبيعه @remove تكون في ال méthode confirmer l'achat. فهمت؟ Donc هذه بالطبيعه مش stateless، علاش معنى stateful نعملوا OK. Donc عنده deux contraintes، les stateful اضعف لكن ما حاجتنا بهم، فما mécanisme فيهم. الحمد لله انه 99.99% من ال développement خمم فيها راهو stateless. Base de données, ajouter, supprimer, stateless. كيما ajouter اللي بعده باش ajouter اللي بعده باش supprimer, donc c'est bon. ماشي تحت. ال cas تاع panier assistant في des phases مع نفس, donc هذا ça peut garder. اي سامحني، panier شو يعمل في ال serveur؟ Panier في هي base de données هنا. تستعرض une EJB فيها notion de panier، فيها les articles, l'article des entités في ال serveur. بعد كامل ال transaction تاعو. ما تقعد client حتى يكمل ال configuration ولا؟ هذا c'est du nouveau modèle تحكي عليه، c'est nouveau modèle تاع لكن à voir يعني ça dépend cas de figure. كان تاع panier نجم ولا في الكود بتاعك تعملها بال sorte هذيك، لكن هو مشكل. اي احنا باش تبعت tout panier مره مره، فهمت؟ One shot في الاخر تبعت ال panier، ça pourrait être. اي ما حبيت نقول لك cas ال panier مش الوحيد. Ça dépend, اش قلت لازم نخلق ولا ما نخلقش، ça dépend du projet. اما c'est plus تحكي même تو في ال cas تاع AngularJS مثلا on utilise ça. Maintenant, tout ce qui des données de session pour éviter les sessions, حكيت على سبب اخر على scalability. يقول لك donc نهزوا les données de session نحطوهم بالكود، اخدم maximum côté client ومن بعد اخدم خفف على ال serveur. Mais ça, c'est une mentalité جديده à cause de اسباب معينه. المهم les deux تاع معنا stateful مفهوم. Les singleton beans هما les EJB كيما الاخرين الكل، لكن ما همش poolés، الوحيدين ما همش كعبه برك. تقول لي انت علاش ما عملتش، علاش يعملوا فيها c'est جديده وتعمل singleton هكا get instance. Les règles تاع les EJB راهم c'est plus que 300 règles تاع les EJB اللي ما تنجم، الحاجات اللي ما تنجمش، ما عندكش حق تعملهم في EJB. في classe Java normal نجم تحل thread على روحك، في EJB ما عندكش الحق تحل thread، هو يخدم في thread باش تبدلوا serveur. ما عندكش الحق تعيط تحط تعمل des شو اسمه des variables statiques ماهمش final، تخدم statique ولا بيس، فهمت؟ ما عندكش الحق تعيط الحاجات relatives sécurité تاع Java، ما عندكش الحق ثم حاجات باش تستعملها في EJB sont des contraintes techniques. مش في حتى شيء، في tout ce qui peut chambouler ال serveur، tout ce qui نجم يقلق sécurité. ما مش يدي تكتب الكود تاع ال sécurité، عيط لي انا ب annotation @allowedRoles وانا ال serveur نعطيك ال sécurité. لا نجم تكتب هو Java، اما اللي باش يصير تحمل انت مسؤوليته. نحكيو ك norme اللي interdit، هاي norme interdit، هاي des règles respectées. لا مش les règles نتاع زينه يعني بيعملوا لك مشاكل، يعني مو يطيحوا ال serveur، des règles واضحين، فهمت؟ ينجم certains serveurs يفاليدي، يقول لك مثلا وقت déploiement كان لا ما يقبلوش فيها، ما يعملوش يفاليدي كل شيء، donc ثم حاجات تصير مصايب بعض. Mais les EJB, la norme EJB, déjà السبب نتاع صعود Spring في وقت معين هو هذا، انه ce que EJB عنده ce qu'on appelle, c'est un conteneur lourd, le conteneur EJB. اش معناتها conteneur lourd؟ اش معناتها Spring خفيف ولا رزين؟ Un conteneur lourd parce qu'il impose trop de contraintes لل développeur. يقول له يلزمك ويلزمك ويلزمك وما يلزمكش ويلزمكش ومرحبا EJB وهاي sécurité وهاي. Il t'offre une couche technique حاضره، لكن en contrepartie تشرط عليك. ال diagramme de classes تخمم فيه انت نظيف ولا المسخ. هذه يلزمها interface remote على خاطر هذه يلزمها درجنيه، هذه يلزمها تمبليمونتي، donc voyez donc شنو donc t'ajouter des contraintes techniques. الناس فيك يقول لك انا لا diagramme de classe نظيف هذاك يقعد نظيف ونعمل لك نفس الحكايه بطريقه اخرى. Voyez donc السبب هذاك، لكن ce qu'on gagne هو واضح. C'est très performant, c'est très viable, c'est très projet. Les besoins d'entreprise. لكن عندك des contraintes de conception اللي حاجه باهيه، نقصوا les contraintes ماشيين وينقصوا ماشيين ويسهلوا. اما سامحني كي قلت ما تحبش EJB thread، عندك الحق هي يخدم في thread dans un contexte thread، تعبي thread في EJB، فهمت؟ Donc انت كي nativement قاعد تخدم des threads، les threads cadeau عندك، يعني علاش تحب في thread ولا timer؟ عايز تحب فيه timer تاع Java عليه ما عندكش اما service كامل de scheduling اسمه EJBTimer، ما بعدش يعني مشكل، فهمت؟ Donc ثم des services نضاف ما مقدمين بطريقه نظيفه، ما تمشيش لك ال Java وتاخذ bas niveau خاطر ال serveur مش Java تدخل هو مثل حاجه تخصه هو. OK مفهوم grosso modo. Ça va. C'est pas مش هو اللي حكينا فيه اليوم، juste ال hello world. Mais مش معناتها لا، معناتها ال hello world على غلط في tout scénario JE، معناتها presque ما بين EJB وبين client, c'est ça. Finalement مش باش تعمل EJB méthode اخرى باش نفس الحكايه باش تعمل. نعطيك concept de base تفهموه. من بعد on verra بالطبيعه l'interface locale ولا local pin, يعني on travaille sans interface carrément. On verra l'injection de dépendance, on verra برشا حكايات. ثم اللي باش نشوفوه, c'est pas comme ça, نشوفوه à travers des exemples. Les deux exemples, واحد اسمه dictionnaire, traducteur plutôt, exemple اخر. Donc deux exemples normalement يعديو la norme EJB بطريقه باهيه برشا برشا. بعد شوف تعديو ال partie JPA, les EJB كيفاش يعديو, parce que c'est bon.